Ey, yo, hámmege sálem, sizler menen birge Luna. Búgingi videoda indie horror oynaytuǵın bolamız. Bul oyınnıń atı Missing Hiker. Awdarmalaytın bolsaq, joytılıp ketken sayaxatshı dep ataladı. Bul oyındı Steamnan tawıp aldım. Nu, usı igra, Missing Hiker dep jazsańız, eger oynap kóretin bolsańız, shıǵadı. Tak, dekabrdiń 11-i, 1994. Meniń bratishkam Ethan. Aha, 24 saattan beri joq deydi. Aha, sayaxatqa ketti deydi. Jaqın jerdegi The Red Mountainǵa, Red Mountainǵa sayaxatqa ketti deydi. Ya, ol úyge keshe keliw kerek edi deydi. Men jergilikli policiyaǵa bardım. Olarda, ne deydi, házir izlew ushın resurslar joq ekenin ayttı deydi. Sonlıqtan men óz qolıma alıp, óz qolıma alaman dep sheshtim deydi. E. Mashın. Qasımızda sumka. Bolǵan ma? Mashın jerlik. Biraq tartpaydı eken onsha. E, o, o, dep. Ólip ketermiz-aw. Avariya bolıp. Artımızda hesh kim joq pa? Qarap qoyaq. Tak. Qar jawıp atır da. Qar ǵo. Biraq sırt qar, dalaǵa qar jawatın pogodaǵa uqsamaydı dala. Чё-то bir túrli. Jer hám uqsamaydı qar jawǵanǵa. O, mashina arasında júrip jaǵı ǵoy. Ólip ketermiz ǵoy. Bir mashina ba sondaǵı? Tún. Ne isteydi mınaw? Yaqshı. Mınaw ne? Driving simulyator ma, ne bále? Mashina dep baratırmız ǵoy ele. Horror baslanbay ma? Qasımızda sumka. Tak, belgiler kórsetip atır. Aldımızda ne stanok? Jańa stanciyası ǵoy menyuda. E, mashın. Ólip qalıwǵa boladı eken ǵoy. Avariyadan óldiń deydi. Qayaqtan bileyin? Oqıdıq, oqıdıq. Bilmey atırıp ólip ketedi. Просто dege qoy. Okey. Qayttan. Qara, nege qoyba deymiz. O. Aynalar isleydi eken. Jaq kórsetken aynalar. No, biraq arttı kórsetip turıptı da, ya. Mına eki sedieniń nesimiz bar. Mıyaqta júremiz. Bizlerdiń jol mınaw. Tómen ketip baratır mınaw? 40 pa? Biraq kórinbeydi, neshe anaw? 40 menińshe mınaw. 40 emes pa? 40 menińshe. Kótere almay ma, odan artıq. Bir óziń júrseń ǵoy. Ручной bar ma? Driftovать eteyik ne edi? Terekke dúgilseń ólmeydi, biraq mashınǵa dúgilseń óledi. Qızıq eken, qızıq. Tak. Endi dúgispeymiz. Dúgispewge háreket etemiz, kiyatır mine. Wáde bere almayman dep. Dúgip ketseń qayttan. Ótip ketti ǵoy mal. Taǵı kiyatır. Kórgen sayın dúkkiń kele beredi eken da. I should park. Aha. O qaqtan kóredi seniń bratishkińdi. Brat, qapısın ash, kireyin. Kirgizbeydi onı alar meni. Parkovka qaqtan ar. Nerge ma? Oy, túse berseń boladı eken ǵoy. Toqta, boldı. Qoya bershi, kim kiredi nerge? Boldı, tura bersin mashina. Mashina mennen ketti ǵoy, ne bále? Vau. Vau. Mashina besh kettim biraq. Mashindı óltiripti. Ne deydi? 138, 32, ya? Brat. Alasań ba? Brat, dúkansheden sorayıq birinshi. Siz ushın ne isley alaman deydi. Brat hesh kimdi izlep júrippen deydi. Ol usı aymaqta sayaxatqa ketip edi deydi. Ol úyge keshe keliw kerek edi deydi. Onı kórmediń ba? Bratishka kórinisi qanday deydi. Qońır shashı hám júdá uzın deydi. Also has a green backpack. O da jasıl sumkası bar edi deydi. Men seninkide oylanıp kóreyin deydi. Awa, men seniń bratishkańdı kórdim deydi. Came in here and bought a few things. Ol usı jerge keldi hám bir neshe zatlar satıp aldı deydi. Suw hám snacklar. Onı izlep júrseń ba deydi. Have you told the police? Policiyaǵa ayttıń ba? Yes, I did in fact. Awa. Biraq olar ayttı, ele olarda izlew ushın resurslar joq eken. They only start to search. Aha. Sonda adam joq bolıp ketse, 48 saattan keyin barıp izley ma policiyalar? Bir túrli. Bul birinshi márte emes deydi. Usı aymaqta birewdiń joytılıp ketken. At least a handful of people went missing there in the last decade deydi. Okey. Aqırǵı 10 jılda kóplegen adam joq bolıp ketti dep atır, tipa. People talk a lot. I've heard rumors that there are strange screams in. Aha, adamlar kóp aytadı deydi. Men bir qansha, короче, gápler esittim deydi. Usı toǵaydan bir túrli qısqırıwlar hám bir túrli dawıslar kelgenin deydi. Abay, sonlıqtan sen abaylı bolıwıń kerek deydi. Tak. Tap házir túnde deydi. Aha, the road right behind the gas. Aha. Tak, gas stationnıń artında jol bar deydi, tawǵa jetkeredi. Tawǵa aparatın. Sol joldan júr deydi. There could be dangerous wildlife in the area. Aha, aymaqta jabayı haywanlar bar deydi. Okey. Ne deydi? Короче, abaylap júremen dep atır. Biz almaymız ba endi oraǵın? Brat, ne qáleyseń? Men bratishkamdı izlep atırman. Okey. Seni xafa qılǵanım ushın, neme, ókpeletkenim ushın úzir. Biraq bul meniń problemam emes deydi. Jáne sen adamlarǵa búytip kele almaysań. Usı aymaqta. Ásirese usı aymaqta. Ne degen? Hey, look, deydi. I worked pretty late, deydi. I just wanna grab some. Men jım kóp jumıs islep, deydi. I just wanna grab some snacks and beers and drive home. Men qurı. Короче. Kállańa shapalaǵım dep atır ǵoy. Sorawıńa juwap bermeymen dep atır ǵoy mınaw. Sóylespe, sóylespe. Annoying deydi. You annoyed the business guy. Mashinanı aydap keteyin ba, tap sol ushın. GTAdaǵıday edi. Mashinanıń onsha emes eken biziń mashinaǵa salıstırǵanda. Jarıstırıp kóremiz be, yaw. What the fuck dedi ǵoy. Mınaw menen kete bereyik, ya. Mashina menen ketetin shıǵarmız. Aw. Oybay. Piyada jatqan qalay? Хотя бы sumkamızdı alayıq, aldı ma хотя бы? Ya, alǵan eken. Mashina menen barıw kerek edi de, endi ol quraq. Quday biledi, ele ayıw bar ma toǵaydıń ishinde. Teks, teks, teks. Shıǵıp ketken qalay ketti endi? Joq. Artımızdan birew kelip qalmadı. Qar jawıp turıptı. Jer qar, biraq terekler ele jasıl. Ústine qar hám túspegen. Fonarikti júreyik ta. Keler. Urısıp baratpan degen oydaman. Jol boylap kete berdi de. Kórinip tur, gas station. Bılay, bılay ketip qalsaq. O! Birewdiń nesi ǵo? Ne deydi? Chodir dey ma? Chodiri. My brother stands look. Aha. Bul basqasha kórinedi deydi. Tap qarayın deydi. Oybay! What the? Ásten shıǵa berse, onsha ma ne? Wa deydi. Kim seniń deydi. Men qorqıtıp jiberdim deydi. Sen meni qorqıtıp jiberdiń. Durıs, qosılaman, ne aytqanda qosılaman. Men seni qorqıttım. Atańnıń bası, sen meni qorqıttıń dep atır ǵo. Ne qáleyseń? Aha. Короче, pervert dep, uyatsız adam deydi. I'm not in searching my brother deydi. Men bir eshkim izlep atırman, usı aymaqta, ha, ha, ha. Kórmediń ba? Yaq. Men eshkim kórmedim. Wait deydi. Sen onı kórinisinen bilmeyseń. That likes to hike in the woods and sleep in the tent in freezing conditions. Jelde shıǵarsań sen. Toǵaydıń ishinde uyqıladı hám anday suwıq jerlerde uyqılawdı jaqsı kóremen deydi. Deyin zombishi. Aha, bir neshe kúnnen beri eshkimdi kórmedim deydi. Túsinemen. Toǵaydıń ishine ele de kiriwdi planlastırıp atsań ba deydi. Aha, awa deydi. Usı aymaqtı izlep kóremen deydi. Isenemen, bir eshkim tabaman dep. Хотя бы onıń izin. I'm a stoner or something deydi. Sen men stoner? Stonerdiń mánisin bilmeydi ekenmen. Dep oylawıń múmkin eken deydi. Biraq ótken túni I beat up north deydi. Men nemdi arqa betlerge qarap qurdım deydi. Arqa tárepte qurdım. Hám qorqınıshlı dawıslardı esittim deydi, toǵaydan kelip atqan deydi. Sound like a child was crying deydi. Bul bópeniń jılawına uqsaytın edi deydi, biraq men hesh zat kórmedim. Bul meni qorqıtıp jiberdi. Maybe it was cryptid. Bálkim bul cryptid shıǵar. A what? Look man deydi. Do you carry? Do you carry what? What do you mean? Ne? Peace, you know, something for protection. Типа оружие. Boldı, boldı. Yaq. Оружие. Pistolet ataysań ba? Yaq. Onda sen bu jerde bolmawıń kerek deydi, birinshiden. Ol dım qáwipli, eger toǵaydıń ishine usınday túnde kirejaq bolsań deydi. Aha. Biraq men seni toqtatpayman. Men tek uyqım kelip tur házir deydi. Hám taǵı bir nárse. Mınanday etip túnde ne deydi jańa, chodir qasına jaqınlama deydi. Men почти seni atıp qoyayın dedim deydi. E, sen maǵan bershi onda. Sen óytpegenińnen quwanıshlıman deydi. Men de. E, sen maǵan onda pistoletińdi bershi. Mal. Ketip baratqanın biledi, хотя бы berip jibershi pistolet. Sen хотя бы gaz stationǵa jaqınsań ǵoy. Men alısqa ketip baratpan. Shu toǵaydıń ishine kirip baratpan men. Joq ketti. Joq ketti. Kirip ketken shıǵar, yaqshı. Mashinmen barıw kerek edi da, oǵan qaraǵanda. Tez barıp, tez tabadı. Mısal ushın, izińnen birew qalsa, mashinǵa minip qasha qoyasań da. Jańaǵıdaylar shıǵıp ketse, basıp keteseń ústine. Tak. Toǵay dım qalıń emes ǵoy, hámmesi kórinip tur, astınan tereklerdiń. Birew juwırıp ketse de kóreseń, biraq qasha almaysań da. Men juwıra almaytın naperstnıy. Какой такой макой. Tas ta. Tas. Bópeniń jılaǵan dawısı bar dedi ǵo. Gazdi esitemiz, yaqshı. Tak, biyikke mindik. Aldımızdan juwırıp kelip qalmasın áytewir. Tak, tak, tak. Hesh zat joq, hesh zat kórinbeydi ele. Ya sekire almaydı mınaw. Ya juwıra almaydı durıslap. Qasqır keledi ǵoy, ózi garantiya ǵoy. Ay. Ay, durıslap kórinip turǵan joq. Berip ketpedik pa? Mına jer tas pa? Tas, tas ǵoy mınaw, ya. Barıp kóremiz, házir, házir. Mına mınanday tep-tegis. Dım suwıq bolıp baratır deydi. Mına joldıń shetine nemdi qurayın deydi. Tak, qayerge, usı jerge ma? Oybay. Basqası basıp aldıq ǵo. Meniń barmaqlarım ne qılıp qaldı deydi, tońıp qaldı. Shadırdı qurıw qıyın bolıp atır deydi. Okey. Oo. Tent. Ema, ishinen qayta sırtıń qorqınıshlı ǵo mınaday. Suwıq, biraq men ásten uyıqladım deydi. Okidoki. Baqırdı ǵo. Men ishimnen birewdiń baqırǵanın esitpeydi. Sen, bul ras ekenine isenim kámil emes deydi. Biraq tekseriwim kerek deydi. Bálkim bul meniń bratishkim járdemge shaqırıp atır. Men shıqpaytın edim túnde. Uyıqlaytın edim ǵo до конца. Aw ǵoy, ya. Toǵaydıń ishinde jaqtılıq deydi. Ay, birew óltirip qoyıp qıshqırıp atır. Birew qıynap atır negizi. Jol boylap ketkende ne atın edi? O? E, mında eken ǵoy. Sóyte shıǵıp alma dep. Tak. Artımızǵa qarap qoyayıq. Joq, qarap turmasın, áytewir. Úy ma? Úy? Yaq. Gas station? Emes mınaw. Yaq, gas station emes. Magazin be, bile. Átirapı zabor menen oralǵan ǵoy mınaw. Birew jatır ma, anaw ne, tas pa? Toqırǵan bolsa. He, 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 he. Háreket etip atır ǵoy. Meniń bratishkimniń sumkası. Ol, papkası bosh, почти bir túrli. Aa, ishinde zat joq deydi. You found the backpack. Papkanı tawdıń degen сообщение berdi maǵan. Мусор. Hello. Anyone here? Dep. Koko, koko, shumboko. Birewdiń úyine kirgen qáte emes pa? Mınaw jep qoyǵan seniń bratishkińdi. Qara. Generator. Sumka eken ǵoy, birew jatıp qarap atqan shama deymen. Kiyiktiń shaqı, kiyiktik ma? Kiyiktik shıǵar. Kiyiktiki menińshe. Hello. Tak, úydiń átirapın kórip alayıq. Úyge kirdik, kórdik. Hesh joq ǵoy. E, ne kelgen nárse joq. Qapını jawıw kerek shıǵar bálkim. O, foto. What the hell deydi. O, birew meniń nemdi, chadır menen mashinamdı súwretke alıptı ǵoy deydi. Gósh. Rastan hám bizlerdiń mashinanı urlayjaq ǵoy, onı bizden. Chadır ǵoy, chadır. Eba, mına úyde sveti joq pa ne? Generator. Balta, shókish. Pıshaq. Temir, temir emes. Kóshirip qoyadı. O, súwretshil eken. Easy peasy. Shkaf, shkafta. Úyden shıǵamız ba? Televizor kóreyik pa? Esik ilmey televizor kórip otırıq ta, bitta. Al endi men qaytayın ba, ne qılayın? What? Men kim kelgenin... Your body was never found. Seniń deneń hesh qashan tabılmaydı. Wait, what? Bolǵanı ma? Da? Bolǵan? Aa, túsinbey qaldım. Aqırında kim keldi? Túrin hám kóre almadıq, aqırında kim keldi? Qapı. Qapı da kesip betke ashıladı, bılay. Ay, yaqshı onda. Ну, video qısqasha bolıp qaldı, menińshe. Biraq túsinbey qaldım aqırında. Sol menen jańa bratishkisi ne boldı? Ózi de ólip qaldı. Yoq, хотя бы bir áshkisiniń ólgen denesin kóriwimiz kerek edi da. Túsiniksiz bolıp qaldı sol jer. Jáne aqırında kim kelgenin hám kóre almay qaldıq bizler. Qapı betime bılay ashıldı. Men qapınıń artında turıp qarap qaldım. Ну, video qısqasha boldı. Ну, video unadı degen oydaman. Video unaǵan bolsa videoǵa layk basıp, kommentariy qaldırıwdı umıtpaymız. Sizler menen bolǵan Luna. Keyingi videoda kóriskenshe.